So beginning tonight, we have Luke reading from his book, Songs of Isolation. Luke, please begin and carry us away. All right. So first one here, the first one in the book called A Stranger in May. Do you know how it feels to be left behind, abandoned and seen as a stranger in the street, when wandering eyes are the closest to warmth you'd ever feel? A caustic bond destined to rust, decaying in the tide, dissolving into dust. When the solitude becomes isolation, you're left to wonder if those times were in vain. When the friend becomes the stranger, you are left with the villain's stain. Adrift in the currents without a trace, dissipating in the waves, disappearing in my headspace. They come and go like the water on the shore, forward and backward they flow, moving with such grace. The hope for closure is another unrequited expectation, one that can lead to resentful emotions. I hope I can learn from you that moving on is something that I can do. A silent goodbye to the forgiven. Accept my fate as the forgotten. Breathe without desperation. The second one is called The Wanderer. The decaying field yields no crop for the king. The barren tree gives no fruit for the shepherd. Wanderer, do you not see? The reality of our true legacy is tied to the dust of the earth, left and forgotten when day breaks in the morning. This next one, the title is in Greek. I believe it's Tektai of Daimia, which roughly translates to artificial happiness. Tighten the noose around my neck as I trade vanity for one more breath. Hanging on the edge of my life, how far do I have to go to be satisfied? Suspend me from my own selfishness as I trade water for wine. Peering my eye through the looking glass, becoming lost in another's world while deserting my own, obsessively fixated to what isn't mine, I desire and yearn for the life I can never obtain. Binary illusions where we see only fragments of time, how we bastardize the absolute and immortalize the present. Victimize ourselves as pariahs of happiness, where we welcome misery with open arms. Envy permeates our empty souls, fracturing our sense of humanity. Jealousy flows through our conscience, seeking affirmation to hide our frailty. Watch as I drink my sweetest poison, showing the world how the body writhes when we choke on our own hedonistic gluttony. It's a disease, one that we submit to willingly. Let the shadows dance upon the wall, embracing the crippling isolation we project on the self. Send me to the gallows I built for myself. Let my self-indulgence consume me whole. Till the end I chose to thirst upon that cross, to let myself go dry. Till the end I chose solitary death, as life was denied. This next one is Yagon, which translates to grief from Hebrew. I never thought I'd see the day you take your final voyage, never to return. Is it wishful thinking to desire you back by my side? Is it the youth in me to refuse the fact that you're gone? I prayed that this day would not come. We breathe and remain for only so long. You were mine, but only for a short time. Even in those final moments, I hear you sing, musings for the lonely, compositions for the brokenhearted, ever so patiently woven. Am I alone because of your absence? This next one's called Eudex. Silent whispers crawl into the mind, torturing the conscience with their echoing voices. A hall of diluted inspirations,
paralyzing progress with visions of unacceptance. A cold reflection staring unto me, his hollow eyes meeting mine with the judgment of the gods. Heavy is the sentence that has been given, guilty to my own eyes. Adorn my head with the crown of humiliation and leave me to my self-degradation. As the sun sets once more, I know my sins are many. Let their weight sit upon the scales and the judgment be issued. With the same cold gaze, the reflection sits upon the seat of iron, condemning his creator, casting away into the pit of apathetic despair. There is no redemption for the self-inflicted. For he who condemns himself is left with an audience of one, an audience with the created judge. This final one is called Ramblings of a Broken Philosopher. I am the prisoner and I am the warden. To protect myself and those around me, I shall stay here in isolation. Walls that were meant to protect surround me, but their chilling indifference suffocates the mind, extinguishing any thoughts of individuality. Dreams of flight are no more, when your wings have been clipped by those you placed your trust in. Reality is ever so confusing when you're constantly being fed with contradictions and clashing ideologies. Tell me, teacher, what is true under the blazing sun? What doesn't wither away from the indiscriminate gaze of time, the one God that we cannot flee from? Is this all that we are given? Salvation is only offered when I am at my weakest, and even then I cannot take. Tell me, preacher, if I am a prisoner unto myself, then surely you are as well. So what sins have you committed, Father, if we share the same fate of fading into dust? Time doesn't discriminate. You see, the pious and the irreligious, the rich and the poor, under a crudely carved stone we will all lay. And as the years become decades and decades into centuries, what makes us think that our own will build monuments in our name? And yet here I sit, putting ink onto the page, expecting someone to read this letter, the ramblings of a broken philosopher. All right, Eugene, did you want me to go ahead and go with the Spanish translation? Yes, please. Alrighty. I'll go ahead then. This is A Stranger in May, translated Un extraño en mayo. ¿Sabes cómo se siente quedarse atrás, abandonado y visto como un extraño en la calle, cuando los ojos cerantes están más cerca del calor que jamás sentirás? Un enlace cáustico destinado a oxidarse, decayendo en la marea, disolviéndose en óxido. Cuando la soledad se convierte en aislamiento, uno se pregunta si esos tiempos fueron en vano. Cuando el amigo se convierte en el extraño, te quedas con la mancha del villano. A la deriva en las corrientes sin dejar rastro, disipando en las olas, desapareciendo en mi espacio mental. Ellos van y vienen, como el agua en la orilla, fluyen hacia adelante y hacia atrás, moviéndose con tanta gracia. La esperanza de la conclusión esperada no correspondida, uno que puede llevar emociones resentidas. Espero poder aprender de ti, que seguir adelante es algo que puedo hacer. Un adiós silencioso a los perdonados. Acepta mi destino como un olvidado. Respira sin desesperación. And next we will read The Wanderer, El Vagabundo. El campo es descomposición, no da cosecha para el rey. El árbol estéril no da fruto para el pastor. Vagabundo, ¿no ves? La realidad de nuestro verdadero legado está atado al polvo de la tierra, abandonado y olvidado cuando amanece por la mañana. Next one is Techniti of the Daima. Aprieta la soga alrededor de mi cuello, mientras cambio la vanidad por un respiro más, colgando al borde de mi vida, hasta dónde tengo que ir para estar satisfecho. Suspéndeme de mi propio egoísmo, mientras cambio agua por vino, mirando mi ojo a través del espejo, perdiéndome en el mundo del otro mientras abandonado el mío,
obsesivamente, sorry, obsesivamente obsesionado con lo que no es mío. Deseo y anhelo la vida que nunca podría obtener. Ilusiones binarias, donde solo vemos fragmentos de tiempo. Cómo degradamos lo absoluto e inmortalizamos el presente. Victimazos como parías de la felicidad, donde recibimos la miseria con los brazos abiertos. La envidia impregna nuestras almas vacías, fracturando nuestro sentido de humanidad. Los cielos fluyen a través de nuestra conciencia, buscando la afirmación para ocultar nuestra fragilidad. Miro como bebo mi veneno más dulce, mostrando al mundo cómo el cuerpo se turece cuando nos ahogamos con nuestra glotonería egoísta. Es una enfermedad a lo que nos sometemos voluntariamente. Dejamos que las sombras bailen por la pared, abrazando el aislamiento paralizante que protegemos sobre nosotros mismos. Envíame a Lorica que instruí para mí. Deja que mi autocomplacencia me consuma por completo. Hasta el final elegí tener sed en esa cruz, dejarme secar. Hasta el final elegí la muerte solitaria porque la vida fue negada. The next one is Iago. Nunca pensé que vería el día que harás tu último viaje para nunca regresar. Es una ilusión desear que vuelves a mi lado. Es la juventud en mí para rechazar el hecho de que te has ido. Oré para que este día no llegara. Respiramos y permanecemos solo tanto tiempo. Eras mío, pero solo por un corto tiempo. Incluso en esos momentos finales, te escucho cantar. Reflexiones para los solitarios, composiciones para los quebrantados de corazón. Siempre tan pacientemente tejido. Estoy solo por tu ausencia. And we have Udex. Susurros silenciosos se arrastran por la mente torturando la conciencia con sus voces resonantes. Un salón de inspiraciones diluidas que paraliza el progreso con visiones de inaceptación. Un reflejo frío mirándome. Sus ojos huecos se encuentran con los míos en el juicio de los dioses. Pesada en la sentencia que se ha dado. Culpable a mis propios ojos. Adornan mi cabeza con la corona de humillación y dejarme a mi autodegradación. Cuando el sol se pone una vez más, sé que mis pecados son muchos, que su peso se apoya en la balanza y se imita el juicio. Con la misma mirada fría, el reflejo se posa sobre ese asiento de hierro, condenado a su creador, arrojándolo al paso de la desesperación apática. No hay redención para el autoinfligido, porque el que se condena a mí mismo se queda con una audiencia de uno, una audiencia que el juez creado. Now the last one, divagaciones de un filósofo roto. Soy el prisionero y soy el alcaide. Para protegerme a mí y a los que me rodean, me quedaré así aislado. Paredes que estaban destinadas a proteger a mi alrededor, pero su escalofriante indiferencia sofoca a la mente, extinguido cualquier pensamiento de individualidad. Los sueños de volar ya no existen. Cuando tus alas hayan sido cortas por aquellos en quienes depositaste tu confianza. La realidad es siempre tan confusa cuando te alimentan constantemente con contradicciones ideológicas en conflicto. Dime, profesor, ¿qué es verdad bajo el sol abrasado? Que no se marchita ante la mirada indiscriminada del tiempo, el único Dios del que no podemos huir. ¿Es esto todo lo que se nos da? La salvación solo se ofrece cuando estoy en mi punto más débil, incluso entonces no lo puedo tomar. Dígame, predicador, si soy un prisionero para mí mismo, seguramente usted también lo es.
Entonces, ¿qué pecados has cometido, Padre? Si compartimos el mismo destino de convertirnos en polvo. El tiempo no discrimina. El piadoso y el irreligioso, el rico y el pobre, bajo una piedra toscamente tallada, todos colocaremos. Y a medida que los años se convierten en décadas y décadas en siglos, ¿qué nos hace pensar que los nuestros construían monumentos en nuestro nombre? Y sin embargo, aquí me siento, poniendo tinta a la página, esperando que alguien lea esta carta, las divagaciones de un filósofo roto.